Mapas, interessant, bestimmt noch mehrere. Ich glaab, do um die Kurven, do kennen mer's widder. Granaten haben mer dabei. Do oben. Ich sehe sie. Ich habe ihn getroffen. Aha, die sin grad mal zum Aufstieg gekommen. Feindkontakt! Ich habe ihn getroffen! Aha. Den Burschen also erwischt. Gut. Sichtkontakt! Feind getötet. Ich habe ihn getroffen! Sicht. Ah, hat's genau widder mi erwischt. Des war net gut. Ich habe ihn getroffen! Folgt mir! Jetzt renn ich voran. Denn do kummt gleich einer. Gesichtet! Ich sehe sie. Sichtkontakt! Ja, wo schießt er denn? Hätte mich fast erwischt. Feind getötet! Sichtkontakt! Er ist weg! Oh Mann, hey. Feind! Er ist Ja, wo kummt denn der her? Passen die eigentlich auf? Feindkontakt! Oh. Ja, also do haben mer ja die beste Stell erwischt. Er ist tot. So, jetzt speichern mer gleich jedes bisserl ab. Ich habe ihn getroffen. Ja, leck. Wenn unsere Kollegen net alle so saudumm warten, Dann glaab ich, dat mer des a bissel schaffe. Position halten! Verlass dich auf mich! Nemme mer des do. Sichtkontakt! Feind in Sicht! Do hinten muss der sein. Werden angegriffen! Ja, dann schieß halt zurück. Oh Mann, ey. Folgt mir! Verlass dich auf mich! Feind gesichtet! Ich habe ihn getroffen! Er ist tot. Ich sehe sie. Er ist tot. Wir müssen weg do, weil sonst schaffe mer des überhaupt net. Wenn mer do weiter rumdrüddeln. Was is denn do los? Feind in Sicht! Er ist weg. So, der brunzt nimmer. Feind getötet. Des darf keinen Alarm auslösen. Weil sonst is die Mission vorbei. Ich sehe sie. Er ist tot. Er ist tot. Do rum is des Alarmding. Er ist weg. Feind in Sicht! Position halten! Okay. Verlass dich auf mich. Ich muss irgendwo im Dorf jemanden finden, dem ich Sprit abkaufen kann. Wenn ich nur jemanden wüsste. Wie wär's mit Eichner? Sag das nicht so laut, man weiß nie, wer zuhört. Warte mal, ich glaube, ich hab was Feind! gehört. Noch wer? Feind! Alarm! Na Bursch, es gibt kein Gut, den hammer gefangen genommen. Und dem klauen mer jetzt des Messer einfach mal. Die Dokumente. Und die Uniform irgendwie. Der werd a kein Blödsinn mehr anstellen. Hoff ich zumindest. Sichtkontakt! Aber der da draußen macht noch Blödsinn. Wo ist der? Folgt mir! Verlass dich auf mich. Ich sehe sie. Okay, hammer aa gschafft. Jetzt geht's nämlich zur Burg uffie.